Tātou tāpo i atu I le tua. Lea li ie, o te vivi atu a te oi luma o le nuu, o te whaipesenga i a te oi luma o tangata. Wa te le lau alofa uo o I le langi, te le foi lau whamaoni uo o iao, tātou tāno. Le atua tolu tasi pa iae ta male alo o male nganga pa ia. Pe ta la pui pui alo maru maru mauru fale mai lau kālesia, mātou mai e whaauau o mātou nafa matofi matiute. E alai o mātou tāpua inga I lea vai aso, mo lea vai aso. Mātou talengona lava mātou le ato toa, maro mātou ele elea. Maisano mātou ngau ngau I whalenganga. Mele o mātou mua I wala au. Fio maia ale loa nganga pa ia. Tau tō rua mātou ma pāpatiso I mātou uma. Whai aile nei tāpua inga I le awa ma le mingao. I o lava me uma I le wha sili ina o lo suafa. Wa mātou tāno e ala suafa pa I o Yesu Keriso. Le li ma le wha aola e tōtas. Amen. Tātou vi le tua le vi inga I lua le vi inga le tua tātou pesai. Amen.
tātou whamolalo loma le tua ale le talo. Tātou talo pion saunia sua lau talvou. Talo whaftai. Saunia lea ele sunga ya siosi talilai. Whato senga. Saunia ele tumatai ya ngā laumata. Ma le talo mana onga. Saunia fua tumatai ya amtua na imema. Tātou wifo matalo i le tua. Tātou wifo matalo. Le tua CDSA. Le tua oe o le langi ma le lalo langi malava. Le tua o malo nuu lanu mangangana. Le tua o nuu maa inga. O le tua o tangata ula umata itoa tasi. O le ititi le anganga o le fia. O le anganga whaaftai. O le vi inga. O le wha manu ma le wha ne itanga. O ia te imatou malava o lau whanau i le neia fiafi. O e sila fia mai langile tu o le mātou tamā. O to e tā lā, pui pui o whaitatoa. Lau malu pa ia i le neia fiafi o to e urufale lau whanau. O mātou o mai lau o fio. E to e whaafo ia tu le vi inga e tau ai. O na o loa lofa maloanga le leia te imatou. I le aso ma le aso le tu o le mātou tamā. Mātou te whaaftaia lau o fio. O na o le neiva i aso. I le tele le tu o le mātou tamā. Whaalave lave. Ia sa whiangai e mai mātou. Pe o na iai se tasi o mātou tamā. Ua tu o le maftanga o na o lau wala upa ia. Whaafetai le tu o le mātou tamā. Ua e tu oi mātou i tō tele, ia ea mia nisi tō itile tu o le mātou tamā. Mātou whaaftai lau a fio, o na ole neiva i aso sa mātou whiangai ei si o mātou atu nuu, i lo longa le tu o le mātou tamā, whaapea fo'i, le sou mai o le tau le tu o le mātou tamā, ai whaafetai le tu o le mātou tamā, o mātou whaaia, fōlinga alofa o lau a fio e te i mātou i le nei aso, e le susulu matango fie mai o le la. Mātou whaaftai le tua le mātou tamā, o na lo nganga pa ia. Sa whapeo na taito lua ina mai mātou i tiute ma whi au, sa mātou whianga iai, le lava i aso wa tua nai atu. E iai fo ia mātou fuafuanga e le ima whaio na whaatau nu ina le tua le mātou tamā. Ai mātou te talitonu, ia o laua fio lava mātou te wha moe moe atu ai. I whatau nu oi male manuia pe atusa mo lau fina ngalo le tua le mātou tamā. Mātou whaaftai le tua le mātou tamā. I le mālosi ma le ola. Ua whaapeo na e fua ina si o mātou tamā ma le tina. O loo ngalulua e tonu si o mātou nei e kale sia. A wale tawa suina le puvai o le ola i tonu vai te leuta nei. Mātou whaaftai le tua le mātou tamā. O loo manuia. Mato e kale sia nei. A mata mai lava. Tina matutua. Matama matutua ua pula pula la ngoto lo lato soifua. Whaafetai o lo maua i la taule maalosi ma le ola whaafowina mai la ua fio. Ile ngata i lea. O mato tama matina malolo ua mapu mai la unga luenga. Whaafetai le tua le mato tama. O lo maua pe i la taule maalosi ma le ola mai la ua fio. O mātou a wa of soswani mo lātou whale tua. I le ngata i lea ti a kono mo lātou whale tua. Whapea fo'i whaiwhi au no fo'a inga le tua le mātou tamā. I le ngata i lea o nisi o mātou uso matua whawhine. Mai lau kolisi maalua o whapea o na whai malolo mai mo mātou mafutai. Vi ia lau a fiu. O lo manuia tutusai mātou i lo walofa ma lo wanga le leile tua le mātou tamā. Ma tā whale ta itasi o le nei e kale sia. Whaafetai i lo walofa ma lo wanga le lei. I wha manuianga ua e fōa i le tua le mātou tamā. Tonu o mātou a inga. A mata mai lava i o mātou ta itai. Se ia pā i o mātou whana witi. Lea e au na tatau i a te mātou o na whaafo i atu le vi inga i lau a fiu. O na lo walofa malo wanga le leia te mātou.
ua le umale le tua le mātou tamā. Mātou whaaftai le tua le mātou tamā, ono sio mātou atunu o Samoa. Pei ona iai le nei vai tau, i le tele le tua le mātou tamā, o le tala ave o mātou taitai, i te tonu le tua le mātou tamā o le mātou whainga mālo. Tele le tua le mātou tamā o le vevesi, ma le fesoa i le tua le mātou tamā. Ai whawhetai i lo alofa mbalo anga le lei. O lo whapea o na maua pei mātou le file mu mai lau a fiu. Mātou whawhetai i le pule, li ima whai pule i tonu anu, o lo soani lea, i lima taita ina, tupulanga tala vau, maiseo a inga taitasi, ina ia maua pei mātou le nofo whealo whani, a ia mātou whaia lau fina ngalu. Le tua mātou tamae le i titi la mātou anganga whawhetai, iau whamanu ianga o e whapeo na e whoa i meta i mātou, e ala i mea ai, o vai e inu, o lava lava, o whapeo na mātou whaonga ina i le aso ma le aso. Mātou whawhetai le tua mātou tamā, o na o aua fionga pa ia, o lo whapeo na e whoa i mai ate i mātou, mātou te whaitau ai, ma lima taita inda i mātou la mātou savalinga le tu mau le nei lalolangi. Na ia mātou whaia mea sili, ma ia mātou whaia lau fina ngalo, e pei ona e au mai ai lau a fionga pa ia le tua le mātou tamā. Le tua le mātou tamā, e alu le nei a fiafi, to o lau lau la mātou anganga whaafetai lau a fiu. Whaafetai tele le tua le mātou tamā, ona mea sili sili, o mea le lei ua e whaia mo i mātou o lau whanau. Whaafetai le tua le mātou tamā, ona o le taulanga e tasi ai afe, na saunia e lo walo pelo Yesu ke wiso, ina ia mama ngalo ai mātou le whanau anga sala. O la mātou whaafetai le ilu mo lau a fiu. Ua sila fia e lau a fia o le i fonga se mātou e kale se nei. O se i fonga e i la ama po nā ia te oelo mātou tamā. O se i fonga e le ato atoa i la wa fio. O se i fonga e uti a taimi mātou te mafuta ia te oe. Ale tele o taimi e pape nā o na hoso whai ai o mātou tangata e le fili ma le ti apo. Le nei la fia filo mātou tamā ua whai ai lo whatau wa ama sui o se mātou e kale sia. Se ima muli atu la mātou whato e senga i ate oelo mātou tamā. Se e whaamaha ngalo taito tasi ate e mātou. Awa e tofu lawa i mātou ma le ingoa. E tofu fo i mātou ma le masei luma i ate oelo mātou tamā. Le ali elo mātou atua wa e sila fia mai langi o mātou tangata mai le itu a inga tangata e ailo mātou atua. Le ali elo mātou tamā. Pamangalo i mātou lo mātou atua. Pamangalo le ato atoa o mātou whatinonga lo mātou tamā. E iai o mātou wala awina wa e titofi mātou te ngalulue ai. E le ngati titonu o mātou a inga o mātou nuu. Ai meise o lau e kale sia o mātou au na ai mo lau a fio. O sila fia e lau a fio le ai o se whaamaoni le whatinoina o mātou wala awina. Ua whaatumutumu lima la mātou ngā lulue. Ua mātou ngā lulue moso mātou vi inga lo mātou atua. Awale aiso mātou ngā lulue mose vi inga o lawa fio. A mangaloi mātou lo mātou whaatuatua na ai o lawa fio ina ua o mātou mawale oa mali tamau a inga. O whaamanu yanga wa esa saai o mātou lima lo mātou atua. Wale aiso mātou manatu ifo e toi whaapaleina la wa fio i o vi inga. Ua mātou la aloa ma lea vaenga lo mātou atua ina ua o mātou sapi whaamanu yanga wa e fowai a te i mātou. Ai ngalo ai a i mātou la wa fio le o mea umalo mātou atua. Le ali ilo mātou atua mātou te tatalo i a te oe. Se e whaamangalo ai mātou lo mātou atua. Whaamangalo i mātou o mātua. Ua le whaatinoina o mātou ti ute whai. Ua le whaatinoina la mātou pito la au e ala lea i le au ino o mātou whanau.
O lau o loa tā ua na e fōai mātou te tausilo mātou atua peitai. Wa sila fia e lau a fio le le ai so mātou wha maoni le whaatino ina o la le ai tūlo mātou atua. Le ali elo mātou ta mā. Pa ngalo fo ile whanau lo mātou atua ilo latou le usi tai ma lo latou le whaalongo lo mātou ta mā. Ua whapena una a fia ai ila tau I nisi o tu ina naunga o le ne yola lo mātou ta mā. Ona ua latou whātua na e malo latou le whaalongo mausita ia se upu I mātou o mātua lo mātou ta mā. Le ali ia lo mātou atua mātou te talo ia te oe. O mātou a inga o mātou nofo ai. Le ali ia ua sila fia e lau fio. O mātou se mo mātou le anga lo mātou atua. Ua fisopoa ia mātou whaamatalanga. Ua le aise vāta puia lo mātou atua. Ua whaasau sili o mātou manatu. Ma ua mātou manatu I folava. O I mātou ua sao matonu I lau sila whanga lo mātou atua. Peta ilo mātou tamā. Whamangalo I mātou lo mātou atua. Ua avea lo mātou wa awai a mātou whanau. Whaatontonu I e la iti I mātou I te tonu o mātou ainga. Ua whai lava lea maala lo mātou tamā. Ua sopo ai sa mātou whaamatalanga. Ua mātou le iloa ai la ua fio lo mātou atua. Ia mātou upu lafo. Ma mātou upu so ona tuu lafo ai lo mātou atua. Le ali ia lo mātou atua. Se I whamangalo I mātou lo mātou tamā. Le ali ia lo mātou tamā le nei afiafi. Whamangalo le nei atunu o Samoa. Le atunu ua e fōa e whai mo mātou tofi mo mātou. Au mauai le nei o langa lo mātou atua. Le ali ia o a lava. Fesoua ina lo mātou atua e peo na mātou. Mai tau atua I lunga upenga ta whailangi. Le ali ia ua na o lau fio lava e eire whaamasnonga tonu o nei mea umalo mātou atua. Le ali ia whaamangalo taito atasi I mātou umalo mātou tamā. Le ali elo mātou atua la mātou pato I senga lea, mātou te tuina atu ilu mo lau fio. Se ia e alofa ma e talia mai lo mātou whaatau waa. I lau swafa Yesu. Le atua whaafonga tata aloi. O lau fio le tamā le alofa ma le alofa muti vale umalava. O lau fio le tamā tali manao. O e lava e mali ai o mātou manao I mea le lei uma. O mātou titalo I lau fio le nei tu la fiafi. Nei e lofa mai e whaamanuia mai la mātou nei fonga. Whaamanuia I lau o ona mātou mātua whaaleanganga I a mua mtau vela I whaapea fo I le nofo alo. Le lātou whaafale le malua I tutono le nei ai. O na tala ina o lau tala le lei. O mātou titalo I lau fio. E fua I le malo si le tino I le mawhauwhau. Fua I le tau wha mai lau fio. Awale taitaina o lau lafu māmoe I tutono le nei ai. Mātou titalo fo I nei e anga lei whamanuia. Ta mama tina pensione malo lo. Ma o pelo lātou malo si le tino I le mawhauwhau e sili le anganga. Awale lango sua I lau wheau ma lau ngā luenga. Mātou titalo fo I nei e whamanuia I whaiwheau ma o lau whaletua. Mātou titalo fo I lau fio anga le lei. Mai e whaamanuia. Ai mai se aile nofo sauni e tali lau wala au I se aso o I luma. O mātou titalo I lau fio tamā anga le lei ta pena whaale anganga I lātou uma. Ma wafo I le malo si le tino I le mawhauwhau. I a wala o ngā luenga o lo whaatali tali mai. Mātou titalo fo I whaamanuia fo I awa o maalua ma whaletua. I whiangai ma whaingatu uanga li nei vai tau. Mātou titalo I lau fio I e whamanuia ia I lātou. Ma lo lātou au tau ina ai tutono ko lisi whawhaiwhi au. A mai se fo I le whiangai e ma whainga malolonga. Ia avea lava lea ma whaasili ngā malosi. A wafo ele toi sauni atu. Whaawa uina o le tau mawhai. Mātou titalo I lau fio tamā. Whamania ia of sosoani mo lātou whaletua. Whamanuia fo I ti a kono. Ta mai tai mai se fo ti a kono ali I mo lātou au ainga.
Whamanuia la ua fio i tu tino ese o le nei au lotu. Mafutanga tina o le au whaipese o le au televou e whapea fo i le aonga sa. Iai le anga le leo la ua fio. Whamanuia i matawhale lotu taitasi lo mātou atua. Mātou manatua fo i na i o mātou tamā matina mātutua. Lo lātou whaiva o le tapuai. I o mātou tiu te mawhaiva i asu taitasi o mātou tatalo tamā i e angalelei mai e whisoasoania i lātou. Whianga e fo i lātou mati ngāo. Mai o le tino o mātou tatalo i la ua fio. I e lango maluina o lātou ti ngā. Whai pēr ni si asu tele mātou te mafuta i pēr mai lātou. Whau tua ai o mātou tangata tala vaulo mātou utua. Mātou tatalo i la ua fio lo mātou tamā. I e angalelei fo i mai e whaamanuia. I le toto sala lau le nei au lotu. I le ngata i Samoa nei e o tunu e mamau. Whiangai i lātou i so e se whaiva ma so se tiuti. E me se fo i o le atina ina o ainga. Tatalo i la ua fio i angalelei whaamanuia. E me se fo i o mātou tau langa tangata lo mātou atua o foina le so i fua ma le ola mo lau ngā luenga. I e angalelei ma i e whaamanuia. Mātou tatalo i la ua fio tamā. Ina i e whaamanuia fo i ati na enga le nei au lotu. Tau mawhainga lava. Whaalelea o lau ngā luenga i le tino i tutono le nei ai. Mātou tatalo i la ua fio i e angalelei ma i e fisoa soa ni maia i mātou. Mātou e sili ai ona supu maola lau tala lei tono le ai. Ina ia whaatup tele ina pēr lo mālo lo mātou atua. Mātou tatalo foi lo mātou tamā, mātou manatua e o lo fia maua lau soani. E o lo mawhatia o na o lau wala aupa ia lo mātou atua. Pe foi o nei fitia ele nei pulenga i le apung sai lau wala aupa ia i si tasi o tamā. Whaiwhi au mātou tatalo i la ua fio i angalelei wha maise le tina, a meise foi o a inga au lotu wha vau lo mātou atua, mātou tatalo i la ua fio. Angalelei foi e o lo, whiangai mamai o le tino. Le ngata e o tutono mo tangase ngase e whapea foi tutono a inga. I angalelei la ua fio ma i a whaalia pea lau mana e ala i tonga fitinga o vai la au mafua la au. Tue whafo i aile malosi o la tau tino. Mātou tatalo i la ua fio manatua fo i e o li to ese ona o whasalanga lo mātou tua i a ngā whasalanga e tue fuata i eile ola tue tau mawhai a tili mo la ua fio lo mātou tamā. Mātou tatalo i la ua fio ina i e angalei mai e whamanuia i so mātou nei atunu. Mai lava i ona taitai whaale kāle sia o taitai whaale mālo. Se ia o iona tangata anu uma. Mātou tatalo i la ua fio i angalelei ma ia e whaamania. Ia maua pēr le lote tele ma le lote ono sai. Ia maua pēr au penga mai la ua fio. Ia wale taitaina o lo mātou nei atunu i la ua fio. E mesi foi o atina enga o lo tau mawhai ai. A wale tau atina ina si o mātou nei atunu. Whamania foi mālo lo alofa mai a Samoa malo na tau atina eina. Mātou tatala lo mātou atua le lalangi vesi tau a mawhawai inga. Ia le file e mua la ua fio. Mātou mata atu foi televisia mai se o penga ta whailangi nisi foi o atunu pe o na afia. I whaalave lo mātou tua mātou tatalo i la ua fio i e fso soani. Ia la vea ai lo lātou ola lo mātou atua. Mātou tatalo i la ua fio tamā. Le nei a fiafi se taimi fo i mātou whaalongolongo i lau feta lai mai e ala i lau o ona. Mātou tatalo i na ia. Whaamana ina lau upofola. A ia tatala fo i la mātou whaalongo i na i o mātou langona mātalia pese alo feta lai mai mo i mātou. Na ia vea peo se fatu e pa ui se ele le lei e tupu maola. Ia sila ia i la ua fio lo mātou tamā o mātou tatalo i nei fo i vai aso i whi au mga luenga o le asauni atua i fo i lau nua e maise o lau atinu
ia e tausia lo mātou ola, e meisi fo e le tapua inga na i o mātou mātua mātua, e meisi o nei whanau i ainga, tausia i mātou uma i loa, ngā leima loa lofa, o mātou tatalo ia lo mātou tamā, whātasi ma tatalo wa le mawhai o na mātou whāleo i nātu, ia whai e pe i ai lo whina ngalu, ai awa lava maso mātou lo to whātau anau. Lo lava suafa mamalu Yesu ke wiso o mātou ole ma tatalo atuai. Amen. Whaafonga le tātou ta pausili le rangi i tātou talotalonga. A moli le nganga le whaaftai. Sui lau talvou o e sa whai mo tātou sui a malo talo. Ia, vi e pele tua mawalunga le vinga le tua. Leu tau soifua au na ma soifua talo i le tua. A manuia le tua. Tātou toi pese i le tua le pese se lau tau sulma le iwa. Se lau tau suluiwa le pese.
le whaitauina o le tuspaia. Tusi ua whiwhiria mo tātou nea fiafi. Ma ua mai whenga inga fōu. Evangelia Ioane lona ma tā upo e walu. Tātou whaitau whelaflafwai mai whai upo mua. Whapau mai le sifuru matasi. Ioane, tā upo e walu. Whaitau whelaflafwai whai upo mua. Whangata mai whai upo sifuru matasi. Awhunga maia. Wawhionga pa ia le tātou wali i. O na maliu atu leo Yesu le maunga o olive. O taita ina mai e la utusiupu ma la ufarasaio le fafine na maua ina o mulilua. Watu ina o ia i la tau i tonu. Polo ai mose ia te tātou il tu la fono ia whetongi maa o e whapea. A oe, e se ase mea te whetalai mai iai. Ua la tau fisilia tupia lava ia te ia, o na toi nofo lea o ia i lunga, whape atu ia te la tau. So o tau wale aisa na ngā sala, nā lua i tongi se maa ia te ia. Ua la tau whalongo iai, na taito atasi leo i la tau maharu i fafo, e afua mai le toe ina. Ua tu uana o Yesu lava, ma le whawhine o lo tui to tonu. Ma le whaiupo sfulmatasi, whai mai o ia, i ie, e ai lava se tasi. Whetai atu leo Yesu ia te ia. Te le whasala foi ia te oe. Aluia oe. Au oe te toe anga sala. Pa manua mai le atua tātou whaitau. Wharangu longo ia nā whionga pa ia. Tu mau ia te ia le inga. Nei māsa uma. Eo i whaavau lawa. Amene. A tātou tāno. Mātou a whipea i la ua whio le atua e te alofa mai. Tau tō lua ma whamatala loto a whionga pa ia a mātou sue mai lua ai. Ia e alofa mai a mātou. Ma ia whaari lo whina ngalo ia e mātou. Ia mātou mana malama. Mātou tau ma whai e sāwa wari ma whai e tusa ma lo whina ngalo. Tāno lea ala sua pa iu Yesu ke riso no mātou li whaola. Amen. Ia, ole, teimi fwere nei ole, tātou, le sona le nea fiafi tātou, tā upu i tātou te māwhau whatasi ai. Ia ole umana tātou whaitau ole tala, kara māla malama, i le tau mawhai, ia lau whasaio, ma lau satukai o mata i tai o lotu i utaia e, fai se mea e mōria ai Yesu. Ia ai, wa maile tala Iohane. E watu e mori atu le tamaitai po le tina foi pea ua muri lua ai tusi Yesu le palapala. Tusi e Yesu le palapala. E lo pena tusi e Yesu ata o la wali le palapala. Ia po alawa men tusi e Yesu le palapala. O le tali le na Yesu. O le fesili. Ai sea na tusi a Yesu le palapala. Pe ai sea foi na tusi a Yesu
i le pala. Ia, te manatu e le fau e a tātou le whaalongo. Le pepa, ia, te manatu whaalongo mua fo i tātou. Uilea, o Iesu o le rāpai. O le rāpai, ia le whapeotania, ia le whaasamoa le rapi. O rapi, ia o le tula fono, la tau ia o ina le tula fono. Ia po whaia onga le tula fono. O Iesu la o le rapi, iu teia. E le o se Iesu, e le o se keusiano. O Iesu o le iu teia. O tātou o keusiano, e le o Iesu se keusiano, le anga o le keusiano, o le tangata e talitonu, ia Iesu ke riso. O nuinga la. I tuspa ia lawa ia mal whaanga solonga o tala. O Iesu o le rapi iu teia. A o tangata e talitonu ia te ia. E o mai a tātou keusiano tangata na. Uira. O tangata rapi e ei awala e whai e ei me totia e awa awai. Ia ia la tō awala e awa awai. Whate ta inga, o le tele lava o rapi a whapea fesili atu. A e fesili te rapi e to e tali mai fo i le fesili. La tō na awala e awa awai, tele a la tō. Fia fo i rapi e whaonga me o whata oto. Whata oto, ia, le tele tātou whaalongo e whata oto Iesu. E whamaris whata oto, whaingo fia i le kāmela o na sao le pua le au, ia ai whainga tāre mau oa o na sao le malo le langi. Ia, tele i o whata oto Iesu, reanga o Iesu, o le rapi. Ia, ai e fo i le si mea totia, e tau o le remes. O le remes, ia, o le si le nā me to tia whaarapi, e a wai. O lona winga, o le hint, ia o le hint o lona winga, ia peo se ata tau wha ata mai ai se mea. Le maasa ni ana, si tau mai a le hint o le mele, o le ale mele, whapena. Whapena whaila le mele o le remes, ia o se hint, po se mea e whaasino, e se mea. Mela nai tāua i fōi tātou malamalama lei tū maanga wha rapi ia tātou te malamalama i fōi ia o ngā Iesu. Ia, o lela e tātou whai tau ne le tala len whai tau nei. E mai o ane, ia ua o le aso muli muli o le tau saminga, lotu iuteia. Ia, le aso muli muli o le tau saminga, e le o ilola i le tātou tusi lean whai tau. O le ale aso muri le na. O le ale tau saminga. Ai a whai tau fwoi luma i le tau poi fitu ia po le mele tau tātou le loto i fale. Le context, o le tusi le nei, o na iloa ai lea. O le tau saminga lea, o le tau saminga o le fale apitanga. Mana tua, o umano tātou mana malama i tau saminga e fitu o le malo le tua. Fitu tau saminga na whaatonu e le atua Israelu e la tau te whaamanatu lea tau sanga, ma lea tau sanga, ma lea tau sanga. Tau saminga mua o tātou loa o le Paseka. Paseka, tau saminga e whaamanatu ai le mea na whaia e le atua i kupito, tai tai mai ai le nuu, tai tai ana i kanana. Tau saminga lona lua e ta o le areto e le whawheteina. Ia, tau saminga foila na whaamanatu ai lava, le alofa tū noa o le atua, ma le maliu ma toi tua Iesu a vese anga sala. Le anga o le whaafefete, ma sani anu whamai Iesu, o ai o tau i te ua whaaseina o tau le whaafefete, i le fefete, a le au whaaseio. Le anga o fefete e whaasino le anga sala, o le areto e le whaafete ina, o lono winga ua, le ise anga sala, ma fua mai le maliu o Iesu. Ia,
o le lona tolu, o le tausaminga e tau o le ulu e fua, the first fruits. Ia o le lona wha, o le tausaminga o le Pentekoso. Pentekoso, whamanatu aile a maina o tula fono mai Sinai. Ia tausaminga lona lima, tausaminga e tau o le ili ngā pū. O le ili ai a lātou fofoa, tausaminga la le na, tau o le Feast of Trumpets. Tausaminga lolo naono, tausaminga e tau o le tōngiola, po le atonement. Ia malta su tausaminga mulmuli, tau o le tapanako, fale apitanga. Tausaminga mulmuli la le na. Mai le fitu o tausaminga nei, tolu tausaminga e tau na o umai tamano loa Israel, Jerusalema. Tausaminga te tele na e tolu e kau o Pilgrim Feast. Tausaminga te tele na e o umai tamano loa o Jerusalema ia whamanatu ai. E mwhaiwhai na o tina matamaiti ai le whamarusia. Tamano loa tau na o Jerusalema whamanatu tausaminga la na e tolu al Paseka, Pentekoso, mal whaleapitanga. Tausaminga na mantua na o ia Iosu mo na uso o Jerusalema e whamanatu le Paseka ai o tia Iesu. O atu whasi o tia Iesu. Ia, tausaminga fo Pentekoso le na o fo na uso ina umaliu Iesu ai aru langi. Ia, o la uso o Jerusalema e whamanatu le Pentekoso ai a fio e fo ile nganga pa ia. Lea na mau ai, le toa o le au so ia maamata iona whaatu lotu le wha ingoa lava le Pentekoso o le aso whanau o le lotu keusiano. Lea o teimile na whatu a amata iona whaatu lotu. Male tausaminga lona tolu, whale apitanga, ia whamanatu e teimio tamilo milo le nu o le vau. E whai ai e ta ainga uma tofu la ainga masalata utamale whale pese whale mau e whai tafa tau fale ia e ai vai aso atoa ai asina o salta suina ia oi ia tunu te tele ia pe America ma ia la fai ia foi isala elu na me ai ela to pati tono la to tama I fale na fale apitanga fa manatu ai tau saminga muri lea saminga tonu la lea lea whamatala Ioane. A whai tau whai upo I fitu. Whai mai lau so o ia o le tangolata al tau saminga. Sauni lau so o Ierusalema. Ai le fiaru Iesu. Whai mai lau so o ia Iesu. Ana meo le whai o mena e la filea. Alu ia o e whaari o teimina. O la lama e tangata Iesu o whasioti. Na ngona Iesu ia ele tau na whaariali tele. Ia, a whamatala Ioane, whamaira uso ia Iesu. Tau na e alu. E lea ngāna whaiwhai au meana e nofo lea. Ai alu e whaari o I tangata. Ia, a whamaile tala fo ia Ioane. E o aile uso o Iesu, rātou tele I taltonua o le Mesia Iesu. E o ale taimile na o le a leo walata le maniwa Iesu. E le o talitonu a so o Iesu o ia o Mesia. Ia o tātou rol tala, pe te rua ia, e o le aso wha masino o Iesu o le a whasa tau, e le o talitonu a pe te wha fiti, wha tonu. A tangata pito sili le na o na lata. Tangata le na, ia e whai ma tu la whale a Iesu, ia malatou ia, uilea. Pa mai lanta la Ioane, tāpu e fitu o lau so. Ai le alu Iesu nofo. Ia, ua mata whae walu aso le tausaminga. Ia, le ua alu tausaminga. Whae mai o le tū loto, o le whaupunga tū loto, o le o ngā tonu o le tausaminga. O na winga po le aso lona tolu, po le aso lona wha. Ai apia Iesu o Jerusalema. O te teile au so o le wha mai ua tū Iesu tonu o le whatsaha, tonu o malu, ma o ai. Mantuala, tele o tangata lela malama Iesu fasioti. Ia,
a telefo tangata te mine whalongorongo ia o nga ua matua taltonua. Whamai tangata sa o al Mesia lea. Whamai tangata le ai o le ti Apolo. O le aitu. Ia o le tala Ioane ua vai ua ina le nu. Awa ua fiu le o fosaiyo mla o satkayo tai e whaaoso tangata e pua Yesu. O musu tangata. Whamai tangata peia le Mesia lea. O le tua poto al tangata. E le lopo feme e sau e mana o onga. E poto tele. Whamai tala Yesu tangata o aua o onga e mai le atua. O le mena ana atile ni fia fasiote tangata. O aua o onga e mai le atua. O au na awina mai e le atua. Ia, o le alefa mai. Ua matua faa nunu le nu. Ua vai lua ina le nu. Tele lau fia fasiote. Tele lau tatonu. O le lopo la alme a fai. Uma le aso, whamai la o le aso muli la le e le taupulen tato whaitauini. Aso muli o le aso lo na valu. O le whainga o le tausaminga le aso muli. E alu ele o staulanga, e alu le vai o se loa. Mantua e fo teimi tato whalongo e na ua umana, mantua e le tau aso le na ninia Yesu o na mata. Ma Yesu alu roi o le vai o se loa. Te alu e te fui ai o na sau lea. Ia, apela e alu le staulanga le vai se loa o na asu mai lola ia o le pakete vai. O le teimi lea. Teimi le tausa minga lea, o le teimi o le matutu, o le tau matutu dry season. Teimi le na o matua look forward e atangata i le timu ma mea whapena. Tau sa mingalale nei e tau e talo sanga o la tau tatalo i le atua au mai ale vai. Au mai ale vai ua mātou ngā lala. Ia, ai whamai la, e sau le la sumulmuli la, e alu aila leo sitaulanga. Na asu mai leo le vai, nisa lola ia, ona se saa lole lunga le fata whaitaulanga. Ia, o te mifo lana, e whai e la tau talo i le atua se ia lofa mai. A wina mai le vai o le ola mātou te ola ai. Ai wha mai la tala. Ua o mai leo staulanga o le a saale le vai. Ai tū lai lunga Yesu. Ua tei ia ua tū lai lunga Yesu. Whai mai le tala a Yesu. O se whātua ia te au whapei o na whai mai o tusi. E tafe mai o vai tafe mai tonu ia te ia. O le vai yola lava. Te mia la sa uni rosta ulanga sa le ke te vai. Ia e tu la lo Yesu fa mai. O ai e fie inu sau ia te au. O au o le vai yola. O au le nei o le vai yola. Ia ua hatili ona ese tangata. Talitonu isi e fia fasiotis. Ia nai ua ina tape le aise mea na whaia ia Yesu. Ao le aso lana so ai, whamai, ua toi sau Yesu le maunga olive, sau lo i le malu. Ia, manatua o le alawai la malama e whalsai o masa tukai o mataitai Yesu. Le la whamai, walata Yesu le malu ai, taitai mai loa, e le au whalsai o malatou ia taitai o lotu, ia le whawhine. Mai, lato o mai e sumo fa mai le a o oe o mato maua le nei fa fine o muli lua o mauti noa o polo ai mose ia te tatou le tula fono ia fetongi maa o e fa pea a o oe le ase mea te feta lai mai ai le lawe tau mfaili fo sayo ia su ese mea e mau ai le li ia malato fasioti. Whamai la lātou tala, ua maua le nei whawhine o muni lua, ua mauti noa. Ua polo ai mai mose a te tātou tula whono e whetongi maa o e whapea. A o oe la, le ase mea te whetalai mai ai. Le alarenga yo inga Yesu. Whamai yohani,
Punou Iesu ma tusi le palapala. Ua tusi lona lima i le palapala. O le fesili. Fa mai whaalua, fesili tangata e ai runga Iesu to e punou lalo to e tusi le palapala. Ma tua le upulana o whaatu le matanga o le remes. Ia po le hint. Lona winga o le hint ia Iesu le mele tupu. O lo taue Iesu i au falsaio le mele tupu. Awa o tangata yutaia ma au falsaio o tangata ia e la tau te hao tau loto le tuspaia. Wa la tau loto ina le tuspaia. Fai mai o lo tau e le Jeremias fulfitu. Fai upo fulmatolu se isu e fol tata tuspaia. Jeremias fulmatfitu al fai upo fulmatolu. Ia ua maua, a fionga pa ia le tua, kai tau. Le ali ie, le wha moe o Israelu, e wha maina i la tau uma o e la fua i a te oe. O i la tau e li liu ese i a te hau e tūsia i la tau i le ele, a wā ua la fua ina i la tau le li le puna vai o le vaiola. E alena. Ma tuane pe ana o fai atu na launga Iesu o au o le vaiola te ena e toa tele. I la tau anan te ena Iesu le alawana lama e fasioti Iesu na oa e pua e mai le fafine le nei ina ia faise mea e lama Iesu ina ia fasioti. A leo lo ta ua e le remia fai mai e faa maina i la tau uma o e la fuai i le lii o i lātou uma i le liu ese e tūsia o lātou ingoa i le ele. A wā o la fua ina i lātou o le alii le puna vai o le vaiola. O le mea lana tusia Iesu le ele. O le remes, o le hint, e whaamanatu ia i tātou le valo anga o lo tūsia i Jeremia. Whai mai, o lātou uma i te ena le vaioleola e tusi o lato ingoa i le ele a wā le mau e sauru matangi le lea ese le aise ingoa e toi lua. A o tangata e fifia i le tua mtaltonu i le tua e tusi le ingoa i le tusi o le ola. Ia, a whaila tangata e talia le tua, whai me whinangalo i le tua e tusi le ingoa i le api o le ola. A whaila tangata e te ena le tua e tusi le ingoa i le matawhanga. A wafoi e saure matangi atu ese leo neone e le maua e le ilua se ingoa. Ia, o le tale la alfasili o la mentu se Iesu le e o le na whaamanatu atu i tangata iutaia ai maise o taitai o la tau te ena le vai o le ola pe te ena le alii o la tau ingoa e tusi lungo le ele a wai umalelea ese. E soli e tangata, sauna matangi asu ese, e le to e maua. A o i la tau, e tu mau i le tua ma whailo no finangalo, e tusi le ingoa i lunga o le papa, ma tusi i lunga o le api o le ola e wha mawina e wha mawau. Ia, to fia la tātou o le atusi ingoa i le ele, e to fia fui tātou o le atusi ingoa i tono le api o le ola. Ia, e fua lava i le whaatinonga al tangata ia. E fua lava i le whaatinonga al tangata ia. Ia, au le nā ua watu le. Awa onga mai le tua. Ia, tu mau i le li. Ia, mau lo ingoa e whaamavau. Whaamavau lava. Ono Iesu. Amen. Tātou te pese le tua le pese se lau ono sulma leono. Se lau ono sulma leono le pese.
Ia, lea ua me mtau tsa, mo foi na tō tā mu te vau, ia tātou wāwhenga iai ma tātou tapau sili le langi. E langona ia le nganga whiwhia ma le nganga whangai tia, ia i le atua i lana tausinga, ma lana pui pui ngai lo tau soifua ma so mātou wola. Whai e lava ona wha tino o tātou tofi mo tātou tiute, ia e alai a tātou tāpo inga, pe iai le nea fiafi, ia, fo i pēr vi inga le tātou tapau sili le langi, no nā lofa ma lo nā anga le lei, ia o tai mai i pēr le soifua ma le ona ma tātou malosi, ia e whaua wai o tātou nafa. Ia, fia pāleo le pāwhtai tātou au talo, e sa sui lau taravou sa whai mo tātou sui, ia, malo whawhtai, malo talo i lava ina tero tātou lea o lau sui mo moe, ia, manatu langa lefa to a mata tātou sa valinga. Ia, fia whawhtai a te unga le maru, ia, lea lawa i mōri mawina le au le lei o le ngata lau whamantunga, ia, le pulaa ma te unga uma, mea an tāpena ma sauni, ia, wharatua o whaiwhiau, pela rose, fōlinga, ia, malo lawa le tāpena, malo le sauni, ia, malo le tautua i le atua, ia, le sila fia i le atua lau tau tinga ma le afu malingi, ia, whamanuia le atua ia tau. Ia, whataifo i lau salavi, la la taupito la au, ia, a maise lava sta mosiosi, ia, o lisi au salavi le lopo feme o nimo nga iai, ia, ai malo whaftai mo ia ngā ruenga le lei. A whaftai lau whipese, vi inga o le atua, mai le tai au, ia, whapea fo i le fiafi, ia, malo whaftai. O leo mahe ata i ngā tofi lau whipese, peo na whātuna ina le auli, ina o mahe le tātou lotu, ia, whamanatu atu ai fo isi wahenga mai tūtino umo le tātou kālesia, ia manatua, o le whamantunga Februari, ia, e whapa i ai tātou tofi. Ia, o atula i ai, ia, ua uma na tāpena, ma uma na sui o tātou tofi, o sila fia. Ia, e whawhitai whapitoa lawa ia tua oi, mana i o na alo, ia, mo le whamai no le manu. Whawhitai, mo ia ngā ruenga le lei, ia, whamanuia te le lawa le tua. O le tātou au sairi ili, ia, mantua i sfur whao tau sanga, ia, ona e mwhaile nā ngawaa le au sairi ili, ia, ai foi a tau o fia sairi ili, tusi le suafa ia tau vela, a mau popoloa, a mata le aso lulu. Wa aso nei, pe a mau popo. Ia, mantua, ia, la tau whanau o fia sairi ili, ia, o le nā, ia, tusi foi ia tau vela tau suafa. Ia, o le mau atu tātou, ai lotu whaatasi ma sunga i le oa maalua, ngal whaiwaso ia poao ma whaltua ia tuata, ia maalore suifua, maalore lange mama. Ia, wala autoi ma whaaloalo, sunga poao, ia, sauni mai tai tātou lotu vaiaso mua, ia la sālea e rumana nei, a mole, ia pe aftai mu fuanga. Ia, whamanuia ia, le tua, fuanga malawa, nei vaiaso e le urufafo ma le urufale, ia, whiangai ma ngā ruenga, whiangai e fo i ma whainga marolonga mai a onga, ai ale tāpo inga maua nei o tātou mātua i maota malawa. Ia, malo ia, whamamaru awanga le lei o le tua, i tātou la sanga malawa, manuia nei vaiaso, ia, ono Iesu, amen. Le a tātou whaai ui le tāno. Manuia malfile mua la ua fio le atua lo mātou tamā. Le lofa sisi le aso Iesu Keriso lo mātou li ma le whaola e to tasi. O le mafutanga le motisia ma la ua fio nganga pa ia. Tuma mai a yo mātou lunga. Lunga lau whanau le lalolangi atoa. Nei maso umai o whaavau, whaavau lava. Amen.